Pilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap, Henrinnannguaq. GSS aamma Iligiit unamminerat immikkoortuata aappaat aallartissaaq. Immikkoortoq siulliup naammassinerani GSS 30-raaqqavoq. Iligiit arfineq-marloraaqqasut. Ukua unammisut unamminerat naammasseriarpat nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammisussaapput. Nivissat GSS aamma Iligiit. Aap, maannakkut Iligiit saassussigaluarput kisianni iluatsinnagu. GSS periarfissarsiorluni aallartippoq. Aap, GSS suli ingerlatsivoq, periarfissarsiorluni, aap, nummer 17, Miilu Mathiassen, isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu maannakkut Iligiit periarfissarsiorlutik ingerlatilerput. Aap, Norsaq Poulsen. Iserteriakkani iluatsippaa taamaalilluni isertitami sisamassaa isertikkaalu Iligiit arfineq-pingasoraarput. GSS periarfissarsiorpoq. Nummer 7, Sten K. Møller isertitseriaraluarpoq, stolpili eqquinnarlugu maannakkut Iligiit saassussipput aammali tunniunnerliorlugu. GSS saassusseriasaarpoq aamma Kaali Fleischer isertitseriaraluarpoq stolpiinnarluni. Iligiit periarfissarsiorput. Nummer 14, Kai Peter Pommerstedt isertinneqarsimavoq. Nummer 10, Inuk Berthelsen, isertitseriaraluarpoq, aammali utersaartoq. Nummer 2, Sebastian Kleist, isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsoorlugu. Sebastian Kleist aamma meeraanerminiilli SAK-mi unammisartuuvoq Nuummut nuunnissami tungaanut ukioq kingulleq. Aammalu sapaatip akunneri siuliani U16-inut Sebastian aamma peqataavoq Nuummut arsartuulluni. GSS isertitseriarnertik iluatsinngitsooraallu. Maannakkut Iligiit saassussipput. Iluatsinngikkaалlu. Aamma målimiittuata tunniunnerluaraluarlugu kisianni GSS-ermiut iluatsippaat. Taamaalilluni nummer 8, Malingiaq L. Rosing, isertitami arfineq-pingajussaat isertikkaalu GSS 31-raarpoq. Nummer 16, Norsaq Kortsen. Iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni isertitami tallimassaa isertikkaalu Iligiit qulingiluaraarput. GSS periarfissarsiorpoq. Kaali Fleischer fløjimut. Aammalumi iluatsippaat. Nummer 3, Mikki Lynge. Iserteriakkani isertikkaalu GSS 32-raarpoq. Iligiit periarfissarsiorput. Aamma tunniunnerliorlugu iluatsinngitsoorpaat. Iligiit maannakkullu GSS periarfissarsiorluni aallartippoq. GSS. Aki Paalip fløjimut. Nummer 8, Malik L. Rosing. Isertitsivoq. Isertitami qulingiluassaat. GSS 33-aartillugu. Maannakkut Iligiit periarfissarsiorput. Aammali iluatsinngitsoorlugu Malik Skiftip GSS-ermiut tigoriasaarlugit saassussipput. Nummer 6, Aki Karl Lennert. Isertitami arfineq-aappassaa isertikkaalu. GSS 34-qarpoq. Maannakkut Aki Paali, ja, Kai Peter Brummerstedt periarfissarsiorpoq. Aamma iluatsinngilaat. Maannakkut GSS tunniunnerliortoorlugu. Nikiit maannakkut periarfissarsiulerput. Nummer 10, Inuk Berthelsen. Nikiini qeqqani aqutsisorivaat aammalumi iluatsippaa. Saassussini iserteriakkanilu isertillugu. Isertitaa pingajussaq isertikkaalu. Iligiit quleqarput 10-34. GSS saassussinerminni iluatsippoq. Nummer 6, Aki Paali Lennert, isertitami arfineq-pingajussaat isertikkaalu. GSS 35-qarpoq. Aap. Tunniunnerliorneqarpoq. Taannalu atorluarlugu GSS-ermiut saassusseriasaarput. Nummer 6, Aki Paali Lennert. Isertitami qulingiluassaa isertippaa. Taamaalilluni GSS 36-qarpoq. Iligiit maannakkut periarfissarsiulerput. Peter Brummerstedt aamma iluatsinngitsoorpaa. Taavalu GSS-ermiut saassusseriasaaraluarput kisiannili sitarneq tunniuteqqusaanngitsoq tummarsimammagu. Målspark. Imaluunniit frispark. Tunniuppoq. Iligiit saassussiniarnermini GSS-ermiunit assersorneqarput. Iligiit saassussinerat siittorummat. Taamaannaqqaaraluarpoq kisianni saassussinerminni nummer 15 Mette Skifte iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni isertitani siulleq isertikkaalu. Iligiit aqqanileqaarput. GSS 36-qaaqqasoq. GSS. Saassussinerani. Iligiit titarneq qummiunneqaqqusaanngitsoq. Illersuimmata. Qarsortinneqarput GSS-ermiut taamaalilluni nummer 5, Pavia Lynge. Isertitsivoq, isertitami tallimassaat 37-11. Niit assussupput, aap, imaluunniit nummer 16, Norsaq Kortsen. Iserteriakkani iluatsippaa. Isertitami arfinilissaat isertillugu. 12-37. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Nummer 6, Aakidal Lennert. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami qulissaat. Isertikkaalu 38 GSS-ermiut. Nummer 10, Inuk Berthelsen, periarfissarsingajakkaluarpoq kisiannili iserteriagaa GSS-ermiut målmandiata annaappaa. Maannakkut GSS periarfissarsiorpoq. Aap. Iluatsippaat GSS-ermiut saassussinertik, Aakidal Lennert isertitsivoq. GSS 39-artillugu. Niit saassussinermini iluatsitsinngitsoortut. GSS saassusseriasaarpoq nummer 8, Maligiaq Rosing. Isertitami qulissaat isertikkaalu GSS 40-arpoq. Aap, Iligiit saassussinermini nummer 11, William Sigurdsen. Arsaq tunniunnerluartuummagu GSS-ermiut tigoriasaarlugu isertitsipput. Kinammaani. Iligiit saassussinermini iluatsinngitsoqattaarput. Makkuatungaani maannakkut GSS team timeout. Tassa ukua unammisut unamminerat taamatut inissisimaannassappat. GSS-ip finale qanilliallattussaavaa. Team timeout naammassimmat GSS aallartitsivoq. Isertinneqarsimavoq nummer 14, Lars Jeremiassen, GSS, aammalu nummer 2, Ulloriaq Møller, GSS. Nummer 4, Qillaq L. Rosing, isertitsivoq, isertitaasiulleq, taamaalilluni GSS-42-arpoq. Piffissaq maannakkut minutsit 15-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut, tupinnanngitsumik GSS-ermiut målinik siuaqqangaatsiarnertik iluatsillugu isersimasuminnik paarlaaqqapput, isersimannginnerumaarnerusartut maannakkut isersimatinneqarmata. Taamaalillutik misileraatinnissaat Iligiit periarfissarsiorput. Aap. Nummer 16. Norsaq Kortsen isertitseriaraluarpoq, kisianni målmand annaallugu GSS maannakkut saassussivoq. GSS-ermiut aqutsisorivaat qeqqani, massakkut Lars Jeremiassen, nummer 14. Aap, tassalumi periarfissarsiornertik GSS-ermiut iluatsippaat, nummer 14, Lars Jeremiassen, isersimasoq siulleq isertikkaalu, GSS 43-arpoq. Illuatungaani Iligiit saassussiniarnermini iluatsinngitsoorput. Aammalu aamma GSS-ermiut arsaq tigugaluarpaat aammalu iluatsinngitsoorlugu Norsaq Kortsenip arsaq tigoriasaarmagu, taamaalilluni Iligiit maannakkut periarfissarsiorput. Aap. Iluatsingajavippaa nummer 4, Ilannguaq A. Jensenip, kisiannili målmandip annaallugu, maannakkullu GSS-ermiut aamma saassussinerulaartut iluatsinngitsoorpaat. Aap, aap, Iligiit nummer 4, Ilannguaq A. Jensen, isertitseriarnini iluatsippaa, isertitamilu aappassaa isertikkaalu, Iligiit 13-eraarput. GSS-ermiut 43-arput. Nummer 5, Pavia Lynge, isertitseriaraluarpoq, målmandilli annaallugu, taamaalilluni Iligiit periarfissarsiorlutik maannakkut aallartipput. Norsaq Kortsen qeqqani Iligiinni aqutsisunngorpoq. Iligiit maannakkut periarfissarsiornertik ingerlappaat. Norsaq Kortsen isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit ulaallugit uniorpaa. Taamaalilluni GSS 44-arnissaminut periarfissarsiulerpoq. GSS periarfissarsioraluarpoq. Nummer 5, Pavia Lynge, isertitseriaraluarpoq, kisiannili iluatsinnagu maannakkullu Iligiit periarfissarsiorput. T. Inuk Berthelsen isertitseraluarpoq kisiannili GSS-ip målmandiata annaappaa maannakkullu. Minutsit quliinnartulluunniit GSS periarfissarsiorluni ingerlatsigaluarpoq. Kisianni iluatsinnagu. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput nummer 11 stregimiittoq tunineqaraluarpoq. Tassalu William Sigurdsen isertitseraluarlunilu kisiannili GSS-ip målimiittuata ajornartorsiutiginagu annaappaa. Aap, nummer 5, Pavia Lynge, GSS. Isertitami arfineq-marluk isertikkaalu, GSS 44-arpoq. Minutsit qulingiluat qaangiuppata unammineq naammassissaaq, GSS 44-aaqqavoq, Iligiit 13-eqaqqasut. Aammalu saassussiniarnertik iluatsinngitsoorpaat Iligiit. GSS maannakkut periarfissarsiorluni aallartippoq. Nummer 5, Pavia Lynge, isertitseraluarpoq kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Aap. Nummer 16, Norsaq Kortsen. Isertitami arfineq aappassaa isertippaa. Iligiit 14-eraartillugit. 14-44. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Isertinneqarpoq Marius Rosing Zetzen, nummer 9. Nummer 14, Lars Jeremiassen, isertitseraluarpoq kisianni iluatsinngitsoorlugu, maannakkut Iligiit saassussipput, periarfissarsiortik, nummer 10, isertitseraluarpoq Inuk Berthelsen kisiannili GSS-ermiunik asserneqarluni. Iligiit periarfissarsiornertik ingerlappaat. Nummer 16, Norsaq Kortsen, isertitseraluarpoq målit uniulaarlugit. Kisianni illuatungaani GSS saassusseriasaarpoq nummer 3, Mikki Lynge. Isertitsivoq, isertitaasa sisamassaat 45-14. Iligiit periarfissarsiorput. Iligiit periarfissarsiorput suli. Inuk Berthelsen. Qani aqutsisoqalerpaat aammalu stregimut. Nummer 20, Amutsiaq Heinrich. Isertitsivoq. Taamaalilluni isertitaasa siulleq isertinneqarpoq. Iligiillu 15-eqartillugit. 15-45. GSS periarfissarsiorluni iluatsippaa nummer 5, Pavia Lynge, isertitaasa arfineq-aappassaat, 46-15. Iligiit periarfissarsiorput. Imittumiaippat. Kisianni Iligiit suli periarfissarsiorput. Aap, tassalu nummer 2, Sebastian Kleist. Isertitseriarami iluatsippaa isertitani siulleq. 16-46. Maannakkut GSS periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaaguli tungaani. Iligiit saassusseriasaaramik nummer 2, Sebastian Kleist. Isertitseriarami iluatsippaa, isertitami aappassaa isertikkaalu. Iligiit 17-erarput, GSS suli 46-aaqqasoq. Minutsit tallimaajunnaarpulluunniit unamminerup naammassinissaanut. GSS periarfissarsiorpoq. Nummer 5, Pavia Lynge, iluatsinngitsoorpoq saassussiniarnermini. Aammali illuatungaani Iligiit arsartigaluarlugu iluatsinngitsoorpaat. GSS taamaalilluni saassussigaluarpoq aamma GSS-ermiut tunniunnersiortoorlugu. Maannakkut Iligiit periarfissarsiulerput. Nummer 2, Sebastian Kleist, isertitsigaluarpoq. Kisiannili målmandip Ian Kreutzmannip ajornartorsiutiginagu annaappaa, maannakkullu GSS periarfissarsiulerpoq. Aap. Nummer 3. Nummer 3, Mikki Lynge, aamma nummer 4, Qilleq Rosing, isertitseriaraluarput tulleriinnarlutik, kisianni iluatsinngitsoorlugu. Taamaalilluni Iligiit maannakkut periarfissarsiulerput. Anusisaallagalugu nummer 16, Norsaq Kortsen, isertitsivoq. Isertitaasa arfineq-pingajussaat, taamaalilluni Iligiit 18-erarput, GSS suli 46-aaqqasut, maannakkut periarfissarsiortut. Nummer 5, Pavia Lynge. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami arfineq-pingajussaat isertillugulu. GSS 47-aarpoq, 47-18. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 16, Norsaq Kortsen, isertitseriaraluarpoq, kisianni iluatsinnagu maannakkut GSS saassussivoq. Nummer 14, Lars Jeremiassen, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami aappassaa isertillugu, GSS 48-aarpoq, 48-18. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 4, Ilannguaq A. Jensen, iluatsinngitsoorpaa tunniuteriakkani aammalu GSS målmandiata tunniutani iluatsinnagu. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput. Unamminerup naammassinissaanut 20 sekundiinnanngorput. Iligiit periarfissarsiorput. Isuaninngaanniit aammalu Iligiinni nummer 14, Kai Peter Brummerstedt, isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Kiisalu målmandi GSS-imi illuatungaanut målimut isertitseriaraluarpoq. Iluatsinngitsoorlugu taamaalilluni GSS. Aamma Iligiit unamminera naammassivoq, GSS 48-rluni ajugaavoq, Iligiit 18-eraartut. Taamaalilluni tassa GSS-ip qulakkeertutut aqaguagu finale. Tassa nukappissani aamma holdit sisamaannaagamik ippassarlu ullumikkullu GSS ajugaalluni. Taamaalilluni tassa nukappissat unamminerat uanilu unammersuarnermi unamminerit arfinilissaat naammassivoq. Taavalu tullinnguutissapput unamminerit arfineq-aappassaat, tassani Ilivitsat unammissapput GSS aamma Iligiit.